Peteĩ pyhare ñasaindy porãme niko ña Zoila ohenói iñetokuérape omombe'u hag̃ua ichupekuéra avápa karai Pombéro, ha péicha oñepyrũ he'i, Peẽ mitã. Pombéro, peteĩ karai karape hetehaguepáva, pyhare osẽva omondýi hag̃ua ija'e'ỹhára rehe ha oñangareko hag̃ua ohayhúvape. Pyhare vove niko ñahendu mombyry guive mba'éichapa oturuñe'ẽ puku. Ñamo'ã yvytu oiko hatã, upéva rehe oparpiete jatopa ichupe. Ko'ág̃a japurahéita oñondivepa ko polka ojejapova'ekue karai Pombérope.